Ayo guys, saksikan terus. Jangan lupa tekan subscribe, like, share, semuanya bersama Kembara J Channel. Yo. Nan jaleh ndak? Nan timbul pandang. Ndak. Iyo, timbul pandang. Timbul pandang, eh. Jangan lupa Kembara J Channel, subscribe ya. Aduh. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kito hadir lagi basamo urang paburu. Jadi, lah ikuik baburu tadi pado di kabun, yaitu kabun Durian Gagak Padang Leman. Buruan ko sabana rami, sanak. Ambo mandanga kaba dari ko sabalah. Jadi, sabalun kito mamulai langkah-langkah barikuiknyo, tantu kito batanyo dulu kabake urang pai baburu tadi hadir bakunjuang di suatu lokasi. Jadi, dicaliak dari urang nan tibo, urang nan datang dari berbagai sisi, ya, sabana rami buruan tadi. Oh, jadi batanyo ciek, Dajo, tadi ikuik baburu labiah ka kabun mudiak, ya? Oke. Apo namo baburu tadi ko? Buru korbi. Korbi. Korbi, ya. Jadi, Dajo tadi dari kabun ka Pantai Durian Gagak, tadi Padang Leman. Jadi, dalam parak tadi banyak datang padi, ya? Banyak. Lumayan lah, ya. Lumayan lah. Yo, itulah tanyo kami supayo urang masyarakat kami tahu bahwasanyo di kabun Durian Gagak Padang Leman buruan korbi sabana rami tadi. Jadi, banyak datang padi tadi, ya? Banyak, banyak. Oh, lai mamunuah lagi lah pemburuan? Lai. Tarangga limo ni tu. Tarangga limo ya. Tapi lai sumangaik, tambah sumangaik urang apo ya, mancari, manjelajah ka pedalaman, durian gagak, kabun ya. Jadi, baitulah carito singkat dunsanak di mano pun sajo barado, salam selalu ya. Dari Kembara G Channel, selalu menampilkan dan menayangkan momen-momen terbaru, yaitu bersama Joni Kembara. Nah, sampai ketemu untuk berikutnya. Dan iko sabalah adalah Juk. Nah, itu alah katanyo panjang lebarnyo tentang baburu di simpang Tigo Durian Agak, itu di kabun tadi mulainyo tu. Kabun pagi sampai lo ka Tigo Durian Agak, Padang Leman. Sabana asik, sabana rami. Kalau dicaliak, sabana antusias urang nan tibo sanak di mano pun sajo barado tu. Nah, salam kasadonyo. Semangat selalu. Hei, dia.